de mi salvación. Él ha sido tan bueno para mí. Bendeciré al Señor, mi Rey, mi Salvador. He puesto mi esperanza en Él. Bendeciré al Señor, Dios de mi salvación. Él ha sido tan bueno para mí. Bendeciré al Señor, mi Rey, mi Salvador. He puesto mi esperanza en Él. En el día de angustia, en Él esperaré. En el día de felicidad, también le buscaré. En todo tiempo, en todo lugar, bendeciré a mi Señor. En el día de angustia, en Él esperaré. En el día de felicidad, también le buscaré. En todo tiempo, en todo lugar, bendeciré a mi Señor. Bendeciré al Señor, Dios de mi salvación. Él ha sido tan bueno para mí. Bendeciré al Señor, mi Rey, mi Salvador. En Él. En el día de angustia, en Él esperaré. En el día de felicidad, también le buscaré. En todo tiempo, en todo lugar, bendeciré a mi Señor. En el día de angustia, en Él esperaré. En el día de felicidad, también le buscaré. En todo tiempo, en todo lugar, bendeciré.
bendeciré a mi Señor. Bendeciré a mi Señor. Bendeciré a mi Señor. Bendeciré al Señor, mi Rey, mi Salvador. He puesto mi esperanza en Él. Bendeciré al Señor, Dios de mi salvación. Sido tan bueno para mí. Bendeciré al Señor, mi Dios, mi Salvador. Él ha sido tan bueno. Bendeciré al Señor, mi Rey, mi Salvador. He puesto mi esperanza en Él. He puesto mi esperanza en Él. En Él esperaré, en el día de felicidad también le buscaré. En todo lugar, bendeciré a mi Señor, en todo tiempo. Bendeciré a mi Señor.
Escribe el rey David en el Salmo 103. Bendice alma mía al Señor. Y bendiga todo mi ser su santo nombre. Bendice alma mía al Señor y no olvides ninguno de sus beneficios. Él es quien perdona todas tus iniquidades. El que sana todas tus dolencias. El que rescata del hoyo tu vida. El que te corona de favores y misericordias. El que sacia de bien tu boca, de modo que te rejuvenezcas como el águila. El Señor es el que hace justicia y derecho a todos los que padecen violencia. Sus caminos notificó a Moisés y a los hijos de Israel sus obras. Misericordioso y clemente es el Señor, lento para la ira y grande en misericordia. No contenderá para siempre, ni para siempre guardará el enojo. No ha hecho con nosotros conforme a nuestras iniquidades, ni nos ha pagado conforme a nuestros pecados. Porque como la altura de los cielos sobre la tierra, engrandeció su misericordia sobre los que le temen. Cuanto está lejos el oriente del occidente, hizo alejar de nosotros nuestras rebeliones. Como el Padre se compadece de los hijos, se compadece el Señor de los que le temen, porque Él conoce nuestra condición, se acuerda de que somos polvo. El hombre como la hierba son sus días, florece como la flor del campo, que pasó el viento por ella y pereció, y su lugar no la conocerá más. Mas la misericordia del Señor es desde la eternidad hasta la eternidad sobre los que le temen, y su justicia sobre los hijos de los hijos, sobre los que guardan su pacto y los que se acuerdan de sus mandamientos para ponerlos por obra. El Señor estableció en los cielos su trono y su reino domina sobre todos. Bendecid al Señor vosotros, sus ángeles, poderosos en fortaleza, que ejecutáis su palabra, obedeciendo a la voz de su precepto. Bendecid al Señor vosotros, todos sus ejércitos, ministros suyos, que hacéis su voluntad. Bendecid al Señor, vosotras, todas sus obras, en todos los lugares de su señorío. Bendice, alma mía, al Señor. En el día
tiempo, en todo lugar. Bendeciré a mi Señor. Confiando en ti, todo mi ser hoy se humilla a ti. Te entrego hoy, Señor, mi corazón, mi vida en gratitud y adoración. Y confiando en ti, todo mi ser hoy se humilla a ti. Te entrego hoy, Señor, mi corazón, mi vida en gratitud y adoración. Eres mi rey consolador, eres mi Padre, Dios de amor. Mi corazón.
llenos de amor. Bendeciré a mi Señor.
Sus iniquidades. Él es el que sana todas tus dolencias. El que rescata del hoyo tu vida. El que te corona de favores y misericordias. Que sacia de bien tu boca, de modo que te rejuvenezcas como el águila. Me has hecho solo bien, me has bendecido abundantemente, Dios. Me has dado tanto, me has hecho solo bien, me has bendecido abundantemente, Dios. Me has dado tanto, me has hecho solo bien, me has bendecido abundantemente, Dios. Me has dado tanto, me has hecho solo bien, me has bendecido abundantemente, Dios. No puedo olvidarlo, me has dado abundantemente, Dios. Me has dado tanto, me has hecho solo bien, me has bendecido abundantemente. Me has dado tanto.
has hecho solo bien. No puedo olvidarlo, me has dado tanto. Me has hecho solo bien. Me has bendecido abundantemente, Dios. Me has dado tanto, me has hecho solo bien. Me has bendecido abundantemente, Dios. Misericordia, oh Dios, ha sido infinita tu gracia, ha sido infinita tu gracia. Cada mañana es como rocío sobre mí. Solo me has hecho bien. Me has bendecido abundantemente, Dios. Me has dado tanto, me has hecho solo bien. Bendecido abundantemente, Dios. El Señor es el que hace justicia y derecho a todos los que padecen violencia. Caminos notificó a Moisés y a los hijos de Israel sus obras. Misericordioso y clemente es el Señor, lento para la ira y grande en misericordia. Siempre guardará el enojo. No ha hecho con nosotros conforme a nuestras iniquidades. Ni nos ha pagado conforme a nuestros pecados. Misericordia y compasión, y solo ha derramado su gracia y su amor cada día sobre nosotros. Digno, digno.
consolador. Eres mi Padre. Dios de amor. Cerca del latido de tu corazón, nada me faltará. Cerca del sonido delicado de tu corazón, nada me faltará. Cerca del latido de tu corazón, nada me faltará. Cerca del sonido apacible de tu corazón, nada me faltará, nada me faltará, nada me faltará, nada me faltará, nada me faltará. Me repite, te amo. El latido de tu corazón me repite, te amo. El ritmo que sigue en mi vida, oh, es el pulso de tu amor. El ritmo que sigue en mi vida, oh, es el pulso de tu amor. Tu corazón no se acelera, no se hace lento, siempre marca mis tiempos. Tu corazón no se acelera, no se hace lento, siempre marca mis tiempos. La melodía de tu corazón me devuelve la calma. La melodía de tu corazón me devuelve la paz. La melodía de tu corazón me devuelve el reposo. La melodía de tu corazón me devuelve el gozo. Thank you.
altos son los cielos de la tierra, así has hecho, Señor, alejar. Engrandeciste tu misericordia sobre los que te temen, sobre los que confían en ti. Cuanto está lejos el oriente del occidente, has hecho alejar nuestras rebeliones de nosotros. Y como un padre se compadece de sus hijos, así te compadeces de los que te temen, los que te respetan, de los que confían en ti, de los que esperan en ti. Tú conoces nuestra condición, conoces nuestro corazón, lo examinas, sabes que hay perversidad y engaño en nuestras vidas, y te acuerdas que somos solo polvo. Somos como hierba y como flor. Pero tu misericordia, Señor, es desde la eternidad y hasta la eternidad sobre los que te temen, sobre los que te adoran y te reconocen y te dan valor y te tienen en cuenta y te consideran. Desde la eternidad y hasta la eternidad, y tu justicia es sobre los hijos de los hijos, sobre los que guardan tu pacto y los que se acuerdan de sus mandamientos, dice el salmista, para ponerlos por obra. Acuérdanos, Señor, este día. Recuérdanos, Espíritu Santo. Llévanos siempre tu verdad, y que nos deleitemos meditando en tu verdad, en tu palabra, Señor, este día, cada minuto de este día. Ninguno de tus beneficios. Que no olvidemos tu obra intercesora, tu sacerdocio, tu mediación. Mi andar,
los lugares donde me escondo cuando no tengo fe. Y dices, Padre, derrama tu gracia. Hay alguien que busca tu rostro. ¿Sabes por qué morí? Padre, me amas a mí. Mira mis manos, mis pies, y dale tu gracia. Cristo, tú oras siempre por mí. Día y noche eres un intercesor. Cristo, tú oras siempre por mí. Día y noche hablas vida sobre mí. Día y noche hablas vida sobre mí. Escribe el apóstol Pablo a los Gálatas en el capítulo 2, verso 16 en adelante, sabiendo que el hombre no es justificado por las obras de la ley, sino por la fe de Jesucristo, y nosotros también hemos creído en Jesucristo para ser justificados por la fe de Cristo y no por las obras de la ley. Por cuanto por las obras de la ley, nadie será justificado. Y si buscando ser justificados en Cristo también nosotros somos hallados pecadores, es por eso Cristo ministro de pecado, en ninguna manera. Porque si las cosas que destruí las mismas vuelvo a edificar, transgresor me hago, porque yo por la ley soy muerto para la ley, a fin de vivir para Dios. Con Cristo estoy juntamente crucificado, y ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí, y lo que ahora vivo en la carne lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y se entregó a sí mismo por mí. Creador del cielo y de la tierra, Rey y Señor soberano del universo, en todos los lugares de tu señorío sea bendecido tu nombre. Eres Dios, eres Señor. Cristo es
es la revelación suprema de Dios. Eres Dios. Eres Redentor, eres Salvador. Encarnado, manifestado a los hombres. Hecho Dios hombre. Para identificarte en toda nuestra debilidad. Para conocer todo nuestro sufrimiento. Nuestro dolor, nuestra agonía, nuestra miseria, siendo inocente, caminaste entre nosotros para sentir todo lo que sentimos, para ser tentado en todo lo que somos tentados nosotros, pero sin pecado, para sentir la soledad, la traición, para sentir el menosprecio, el aborrecimiento, para sentir el rechazo, para sentir y recibir sobre ti todas las cosas que nosotros sentimos y enfrentamos cada día, y para conocer la miseria de nuestro pecado, siendo hombre como nosotros, sin pecado. Tú eres la manifestación de la gloria de Dios. Tú eres la razón, el significado, la causa y la explicación de la existencia de todo el universo. Por medio de ti, para ti, Jesús, y solo a través de ti existen todas las cosas. Que el deseo del corazón de Dios, el anhelo y el propósito del corazón de Dios se cumpla. Que todos los cielos y que toda la historia del mundo anuncien la gloria de Dios. Cuenten cada día de la historia del hombre la gloria de Dios. Enviado del Padre, el Redentor que vino a remediar nuestra caída, nuestra desobediencia, el Salvador que vino a rescatar a los pecadores de la destrucción inevitable a causa de nuestro pecado. Nosotros podemos ver ahora y disfrutar y mostrar tu gloria con gozo eterno. Tú, Señor, impartes sobre nosotros una alegría, un gozo y un entendimiento del destino y el propósito por el cual nos has creado. Alabanza de tu gloria. Otros seguirán amontonando desprecio sobre tu gloria. Otros seguirán amontonando menosprecio. Pero tú, Señor, eres la razón. Eres la manifestación de la gloria de Dios. Para que todas las naciones lo puedan disfrutar. Ha revelado el amor y la justicia del Padre de forma suprema. Ha revelado la gloria de su gracia en la cruz. Nos has sacado de las tinieblas y nos has traído a tu luz admirable. Oh Dios.
gracias porque solo nos has hecho bien. Por tu muerte y tu resurrección nos has dado vida y nos has revelado la gloria suprema de Dios. De manera que Jesús en la cruz es tanto el medio de Dios como el fin de sus propósitos en todo el universo: mostrar su gloria, revelar la plenitud de su gloria para que todas las naciones puedan conocerla y disfrutar a Dios para siempre. Bendito Dios, eterno Dios, el tema central de la existencia de todas las cosas en el universo es Jesús. El centro de todo eres tú, Jesús. Aleluya. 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 El centro de todo eres Jesús. Desde el principio y hasta el fin, tú has sido y siempre serás Cristo. Cristo, el centro. El centro de todo eres Jesús. Desde el principio y hasta el fin, tú has sido y siempre serás Cristo. Cristo, tú eres el ser. De ti, Jesús, tú eres el centro, nada importa más que tú. El centro de